¿Alguna vez has sentido que cuanto más intentas conquistar a alguien, más se alejan? Los antiguos estoicos tenían una respuesta sorprendente. No persigas, inspira. Para los estoicos, la verdadera atracción no proviene de perseguir a alguien, sino de cultivar tu propia virtud y autenticidad. En lugar de gastar energía persiguiendo, enfócate en mejorar tu carácter. La virtud es magnética y las personas sentirán tu luz sin que tengas que forzar nada. Cuando te concentras en ser la mejor versión de ti mismo, atraes naturalmente a quienes valoran lo que tienes para ofrecer. No necesitas perseguir, solo deja que tu luz brille. Inspira, no persigas. Si esta historia te inspiró, suscríbete y dale like para descubrir más lecciones de grandes pensadores que cambiaron el mundo.